Ib tug txiv ntxawm no nws kuj hais tias, kuv yuav piav lub neej nyob rau pog thaum ntawd. Raws li kuv nco mas yog xyoo 1983 ntawd ntag lub caij no. Lub caij peb cov niam cov txiv ib txhia khiav mus rau sab Thaib teb los kuj coob, thiab los mus rau lub sij hawm ntawd tseem tshuav ib txhia nyob rau hav zoov hav tsuag, kev tseem sib ntaus sib tua sib tawm tsam riam phom yeej tseem nrov ntsoov nroog. Nyob sab roob tim no mloog mus rau sab roob tim ub mas tej thaum mas phom loj nrov doog diaj tsheej qa tag hmo li nawb. Mas kuj tsis yog ib qho xwb, yus muaj ob peb qho ob peb qho nyob rau lub sij hawm thaum ntawd uas yus paub thiab yus pom es muab piav rau saum huab cua no los sawv daws kuj txhob xav li cas. Ua ntej tshaj plaws yuav piav txog ntawm peb tus yawg, peb yawg kiag uas yog kuv txiv lawv txiv. Kuv txiv no ces yog tus tub hlob hlob. Kuv txiv lawv muaj tsib kwv tij los mus rau cov muam thiab, tag nrho lawv muaj cuaj leeg me nyuam. Thaum no peb yawg nws ho nrog rau peb tus txiv ntxawm uas yog kuv txiv tus kwv ntxawg nyob. Peb yawg mas yeej laus lawm thiab na, tab tom ntshe thaj tsam li ntawm 70 ntau lub xyoo, tiam sis peb yawg laus lawm nws pheej tseem nyiam nyiam tshuab qeej. Peb yawg thaum nws hluas, nws kuj ib tug txiv qeej thiab, tiam sis los rau thaum laus no lawm ces muaj tej thaum nws kuj mus tom tsev tuag mus tshuab qeej. Muaj tej thaum kuj nyob ntawm qhov rooj los puas qab tsis tau, sawv ntxov los tsaus ntuj nws muab nws rab qeej coj los tshuab luj laub luj laub. Los mus muaj rau tej hmo thiab nws pw tsis tsaug zog ib tag hmo, nws tsis tsaug zog ces nws sawv los muab nws rab qeej so ces tshuab qeej luj hleb luj hleb li. Los mus rau lub sij hawm no mas peb niam pog tseem nyob na, peb yawg los kuj ho haus yeeb, ho los rau kuv txiv los kuv txiv kuj ho haus yeeb. Tab sis mas kuv txiv nyiam nyiam ua luam heev, nws mus yuav yeeb yuav ub yuav no ua luam raws cov zos Hmoob rau ub rau no tsheej qa toj hli mas kuv txiv mam li los tsev. Ces kuv txiv yeej tseem yog nrhiav yeeb rau peb yawg thiab kuv txiv nkawd haus xwb, txawm peb yawg tsis nrog kuv txiv nyob lawm los muaj qee hmo tej thaum peb yawg tuaj nrog kuv txiv haus yeeb ib tag hmo yeej mam li mus tsev lawm. Tab sis mas peb pog mas pog ho tsis haus yeeb os, pog thiab kuv niam mas tsis haus yeeb. Ces los mus rau thaum no peb yawg laus lawm lauj, ces rau ntawm peb txiv ntxawm lawv qab tsis tau muaj ib lub vaj xov dab rau pog nrad, cog nyuag pob kws, cog nyuag tsawb, nyuag kab tsib, nyuag taub ntoo, ntxoov quas niab nplawg pes ntiav rau pog nram ub lawm. Nyob mus rau nram uas nyob hauv lub vaj os, tab sis mas nyob rau pog nram qab ntawd ces txawm muaj ib qho nyuag ua saj zog. Ces rov qab ua sawv kiag lub me nyuam pob roob kuj tsis loj thiab, lub pob roob ntawd saj ib qho nyuag ntshe nyob thaj tsam li ntawm rau ob dag xwb na, ces rov qab pauv kiag lawm. Peb yawg saib saib qhov ntawd, muab tsob niag tsawb nyob rau pem toj ces peb yawg txawm rau kuv txiv hais tias, Ub tub, hais rau koj na, koj tus hlob, ces ib hnub twg yog tias tsis muaj kuv lawm no ces kuv nyiam qhov av uas nyob rau pog nram qab vaj nrad. Yog tias ho ib hnub twg peb ho mus rau qhov tshiab lawm no ces kuv kav liam, tab sis yog tias peb ho tseem nyob qhov no ho tsis muaj kuv lawm no los koj hais cov yau thiab los rau tej kwv tej tij sawv daws es muab kuv coj mus tso rau nrad. Tham tham li ntawd ces tau ob hnub tom qab ces peb yawg txawm coj kuv txiv mus saib qhov niag av ntawd, ib qho nyuag nyaj luaj nkaus li lub niag txaj los puas loj zog lub txaj xwb. Kuv txiv tias, Ub, txiv, es koj nyiam qhov no los? Yawg tias, Kuv nyiam qhov no na, yog tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj hais koj niam lawv thiab los rau cov kwv muab kuv tso qhov no. Ces kuv txiv kuj tsis teb li cas lawm thiab, los mus rau ib xyoos tom qab xwb ces peb yawg mob mob lawm lauj. Peb yawg mob mob, thaum no peb yawg yuav tuag ces peb yawg rov qab hu kuv txiv thiab los mus rau cov txiv ntxawm uas yog kuv txiv cov kwv, peb yawg cov tub ntawd los tag nrho. Peb yawg txawm rov qab hais ib lwm rau lawv hais tias, Kuv twb hais rau nej tij laug tag lawm na, ib hnub twg los puas tag kis ntuj hnub kav liam yog kuv tsis zoo lawm no ces nej muab kuv coj mus tso rau nrad. Es kuv twb qhia nws lawm es muaj dab tsi no los nej cov kwv tij nej cov me nyuam muab kuv coj mus tso rau nrad. Kuv niag ib leeg coj mus tso rau pog tim tej hav zoov hav tsuag los kuv tsis tshua tau luag thiab ces muab kuv tso rau ntawd tej thaum koj niam thiaj li ho xa tau zaub tau mov tuaj rau kuv noj na. Kuv niag yoo tsis tau tshaib li ces nej muab kuv tso rau nrad. Peb yawg hais tsis ntev li no tau ntshe li peb hnub los tom qab xwb ces peb yawg tuag lawm lauj. Tej kwv tej tij uas peb txiv lawv txawm sab laj hais tias yuav ua li cas. Ib txhia kuj hais tias muab tso ntawd los yeej tau kawg, tab sis nyob tsam ib ntsis ho tsis tau luag ne, tab sis ib txhia kuj tias tsis ua cas tso. Ces thaum no peb yawg tuag lawm ces txawm muab peb yawg coj mus tso rau nram qab vaj uas tsis deb ntawm lawv qab tsis tau, nyob rau hauv vaj, rau qhov peb yawg hais ntawd. Peb yawg tuag tag los mus tau ntshe li ntawm ib tsuag 13 hnub los nyaj puas tias dhau los ntshe dhau tsis pes tsawg hnub xwb ntag nawb. Ces los mus rau hmo ntawd ntag peb lub tsev no ces ho nyob ntawm peb txiv ntxawm lawv qaum tsev rau puag pem ub lawm, ho peb txiv ntxawm lawv no ces lub tsev nyob kiag puag nram qab zos. Peb lub zos ua niag ntav roob ntxhab nplav ces peb nyob rau ib lub niag me nyuam caj qaum roob tsis tsawv los mus rau sab niag ntav zog. Ces los mus rau hmo no lauj, ua cas peb pog thiab peb txiv ntxawm lawv tab tom ua hmo noj zom pes zaws. Me nyuam yaus lawv sib qw ntsoog pem nrooj, me nyuam yaus sib thab sib ntaus tsev ntsoog nrooj, ua cas txawm hnov suab qeej nrov no nrov ob peb teg ploj loog, txawm tias ab, leej twg tshuab qeej na. No xwb ces txawm ntsiag li ntawd lawm, ces lawv ua hmo noj tag lawv pw. Thaum no peb pog nws yeej pw nws ib leeg xwb, ua cas los mus rau ib tag hmo neeg pw ntsiag twb to lawm ntag lauj. Tav tau ntshe li ntawm xyov 11 moos 12 moos los li cas li lawm na. Ib tag hmo lawm cas cov peb pog txawm hnov tshuab qeej ploj loog ploj loog ploj loog hli hlaub hli hlaub ne. Peb pog txawm ua npau suav hais tias peb yawg tshuab tshuab qeej ntawm qhov rooj, rau qhov peb yawg mas yeej tshuab tshuab qeej li ntawd ces peb pog los yeej nco nco thiab. Ces pog txawm ua npau suav tias yawg tshuab qeej ntawm qhov rooj ntawd ces yawg pheej tshuab qeej, pog txawm nco kho kho siab no na. Ua cas yawg mus tshuab lub suab qeej zoo tag npaum li ntawd kho kho siab no ces ua cas nws hnov dheev los. Ib tag hmo suab qeej nrov ploj loog ploj loog li rau qhov twg. Ces txawm tsa taub hau mloog no ces zoo nkaus muaj ntsis nrov nram qab vaj tuaj ces pog tsis tau luag ces pog txawm sawv tsees. Ua cas thaum no lub suab qeej ho ntsiag lawm ces pog txawm sawv tsees mus tsa peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces tias ua cas, xyov ua cas kuv hnov suab qeej no nrov kuv tsis tau luag, kuv los nrog neb pw no ces peb pog txawm mus nrog txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd pw. Peb txiv ntxawm tias cas koj hnov li cas? Pog tias xyov tiag, kuv npau suav pom neb txiv hais tias neb txiv los tshuab tshuab qeej ntawm qhov rooj ntawd no ces kuv hnov los cas suab qeej nrov ploj loog ploj loog kuv tsis tau luag li, tab sis mas tsam no xyov cas tsis hnov lawm. Ces kuj ntsiag to li no xwb. Tag kis peb pog txawm tuaj hais rau kuv txiv tias ub tub, xyov ua cas nag hmo yog kuv sab ntsej los puas ua li cas ib tag hmo ntawd kuv txawm ua npau suav li no li no. Ces kuv hnov los mas suab qeej nrov nrov na, suab qeej nrov nrov kuv tsis tau luag ces kuv mus nrog nyab nkawd pw lawm. Kuv txiv tias tej zaum ntshe luag tej tso pem tej tom tej tuaj xwb. Kuv niam tias xyov tiag, thaum hnov nrov mas kuv ua zoo mloog mas yeej nrov nram qab vaj tuaj ces kuv tsis tau luag kuv ntshai, ces kuv npau suav li ntawd thiab ces ntshai kawg. Kuv txiv tias ua siab loj tsis muaj dab tsi no. Dhau ntawd thiab twb los mus tau ntshe ntawm tsib hnub los puas rau hnub los puas ntshe ze thaj tsam li 10 hnub lawm ntag lauj. Los rau hmo ntawd twb rov qab los rau ib tag hmo lawm thiab peb tus txiv ntxawm ho tsis nyob lawm ces tshuav peb niam ntxawm thiab kuv niam thiab los rau peb pog thiab los rau niam ntxawm cov me nyuam xwb. Ua cas ib tag hmo thiab thaum no peb niam ntxawm ho hnov na, kuv niam tsaug tsaug zog ces kuv niam, peb pog tsaug tsaug zog ces peb pog tsis hnov tab sis niam ntxawm hnov. Ua cas tshuab qeej no hlub hleb hlub hleb hlub hleb, niam ntxawm tsa taub hau mloog, ab, nrov qhov twg tuaj ne? Mloog mus mloog los mloog tsis tau li ces peb niam ntxawm txawm sawv tsees los mus tsa kiag peb pog tias niam. Peb niam tias ha. Niam ntxawm tias niam, ua cas zoo nkaus li hnov qeej nrov nrov ploj loog ploj loog nram qab vaj nrad tuaj, es kuv tsis tau luag li, koj puas hnov? No ces peb pog txawm mloog. Thaum no mas peb niam ntxawm twb mus zaum ntawm peb pog npoos txaj lawm thiab ces peb pog txawm tsa taub hau mloog. Ntsiag to kuj tsis hnov nrov thiab, pog tias a, koj hnov nrov ntag? Niam ntxawm tias hwv, twb nrov ntev tsawv lawm, kuv xav tias koj hnov thiab no. Pog tias kuv tsis hnov a. Ua cas pog thiab peb niam ntxawm nkawd tseem sib tham sib ntxhi ci ci cuv chau tsaus ntuj nti li no, ua cas txawm tsis rov qab nrov lawm no. Hleb nram qab vaj tuaj lawm lauj. Ces mloog li cas los yeej nram qab vaj, mloog li cas los nram qab vaj ces peb niag niam ntxawm cia li tias niam, yuav ua li cas, kuv tsis tau luag li lawm es yuav ua cas? Ho thaum no los peb pog tsis kam ntsej muag tuag tag li thiab lauj. Ab nyab lauj, zoo li no lawm ces wb khiav mus rau pem uas koj niam hlob lawv seb ua cas. Ces hmo no ces kuv txiv wb ho tawm mus ua luam lawm thiab, ces tshuav kuv niam thiab los mus rau cov tij laug thiab cov niam tij lawm na nyob tsev. Ces peb niam pog thiab peb niam ntxawm nkawd cia li vij vooj ib niag tag hmo, peb niam ntxawm puag ib niag me ab ntshe li ntawm uas ib nyuag xyoo ntawd. Tshuav ib co niag nyob rau nram tsev thiab cov no mas tsaug zog lawm, ces peb niam ntxawm thiab peb pog nkawd cia li khiav ua vij ua vooj tuaj ib tag hmo cia li tsa kuv niam tias, Nyab, nyab! Kuv niam tias, Ha, qhib rooj os. Kuv niam cas xav tias nyob tsam ib ntsis yog peb pog mob los puas tias niam ntxawm los muaj mob li cas no. Ua cas tsis qhib rooj os? Ua ntsej muag tuag tag nraum zoov li na. Ces kuv niam txawm sawv tsees mus qhib plho qhov rooj. Ces peb niam ntxawm nqa uas niam ntxawm tus me ab tsaug tsaug zog ces fiav sawv sis tuaj ces kuv niam txawm xav tias ntshe yog tus me ab mob no ces ua cas me ab tsis xis neej los ua cas? No ces niam ntxawm tias, Niam hlob, tsis yog. Los mus zaum tib co dub nciab ntawm qhov rooj, kuv niam txawm rau rau taws rau, ces peb pog ntsej muag tuag tag thiab. Es twb yog hais tias kuv pw pw na, cia li hnov qeej no nrov nram qab vaj tuaj ces kuv mus tsa niam ces no ces niam wb tseem tag tag pem xwb, twb ntsib ib nyuag pliag tseem tag tag pem cas cia li nrov meej meej tsawv nram qab vaj tuaj ces tsis tau luag li os niam hlob, yuav ua cas li lauj? Es hlob ne? Kuv niam tias, Ub, es hmo no koj hlob thiab niag tub nkawd ho tawm mus cuav zos lawm as. Ub, no tsis tau luag li yuav ua cas li os. Ces kuv tij laug thiab kuv niam tij nkawd txawm sawv los hais tias ua li cas no ces txawm piam ntsej muag tuag tag lawm. Ces ab, li cas los tshuav ob niag me nyuam nram tsev thiab ces ua no, kuv niam mus nrog nkawd pw nram tsev seb zoo li cas nyaj tsis muaj dab tsi. No ces kuv niam txawm nrog niam ntxawm thiab peb pog nkawd tawm tsau cig ntsa vum rov qab mus rau nram peb pog lawv tsev, rau tawm cig ntsa vum. Ces peb pog thiab peb niam ntxawm thiab los rau kuv niam lawv peb leeg lawv txawm pw ntawm txaj qhua ntag lauj, pw tib pag ntawm txaj qhua ntawd. Sib tham sib tham ib tag hmo dua, qaib twb quav quav kuj tsis muaj dab tsi lawm. Dhau ntawd thiab los mus tau ntshe li ntawm xya yim kaum hnub no, thaum no mas kuv txiv wb twb tsis tau los tsev na. Ua cas nyob rau hmo ntawd niag ib tag hmo ntag lauj, peb pog pw hauv txaj. Hauv peb pog nkawd lub txaj no mas muaj ob lub txaj os. Thaum peb tus phauj tseem nyob ces nyob kiag rau ntawm npuab ib sab ntawm peb pog nkawd uas thaum lub qhov rooj nkag kiag mus na. Ces nyob rau ntawm sab xis ces yog tus phauj lub, tus phauj lub mas txaj muaj ntsis me aiv tsawv txaus ib leeg pw xwb. Ho nyob rau ntawm sab laug no ces peb pog thiab peb yawg nkawd lub. Thaum ub mas cov laus mas kav kav ntxhais ces tsuas ua txaj ze ze npuab kiag yus kom ntxhais nrog yus pw na. Tab sis mas peb tus phauj mus yuav txiv lawm ces lub txaj ntawd peb yawg txawm muab teeb phaj teeb haus yeeb no. Muaj tej hmo ces peb yawg nws haus yeeb ntawd ces ib chim mam li mus nrog pog pw, muaj tej hmo nws kuj pw nws ntawd lawm li. Tiam sis mas thaum no peb yawg tuag tag ces peb pog yeej muab peb yawg cov niag phaj teeb kuj lub twb haus yeeb ntawd sau tag nrho mus rau nram peb yawg hauv ntxa lawm lauj. Tab sis ua cas nyob rau hmo ntawd pw txog ib tag hmo peb pog hnov los, ua cas zoo nkaus hnov kaus kaus kub lub ntawm uas ib sab txaj ntawd no, ke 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 ke, kib kub ntawd. Tsaus ntuj pog mloog mloog, ab, nas tsuag kaw tawv ntoo pob los nas tsuag kaw dab tsi ne? Rov qab, kle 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 kle, kib kub kib kub kib kub. Ab, mloog mas zoo nkaus li yog kaus kub lub ntag lauj. Tag nrho qhov ntawd xwb ces tsuj kiag quav yeeb no na, hnov tsuj pem rau quav yeeb nrov tab tom ntawd. Peb pog mloog pes tsawg los tsaus ntuj nti xwb, ib ce tshee hnyo, ab, yuav sawv mus los kuv yuav tsis sawv, ua cas los mus tsuj quav yeeb pem rau ntawm ib sab ntawd tiag tiag, ntshe niag tsov tom los ntawd. Rov qab los tsuj quav yeeb ntawm sab niag txaj ntawd lawm ntag los mas, ua cas zoo nkaus hnov mas yeej nyob saum txaj lub txaj muaj ntsis nov qub qij qub qij zoo nkaus nti nti saum txaj ntag no lauj. Ces peb pog tsis tau luag ces peb pog cia li sawv tsees tam sim ntawd ces qw ntuj qw teb khiav mus rau tom peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd. Txiv ntxawm tias ua cas xyov tub, xyov dab tsi los qub qub quav yeeb kaus kaus kub lub ntawm uas lub niag txaj wb ib sab ntawd tiag. Tsaus ntuj nti khiav mus rau tom niag tub thiab nyab txaj tod ces niag tub, peb txiv ntxawm mas tias qhov twg, koj sim mus saib seb dab tsi ua cas kaus kaus kub lub tod. Ces peb niag txiv ntxawm mas sawv los rau taws ces mas saib, kuj tsis muaj dab tsi thiab na. Ces peb txiv ntxawm txawm yws yws hais tias txiv nawb, Paub txaj muag thiab lauj, tsis txhob ua li ko, txaj muag rau lub teb lub chaw li ub li no. Peb txiv ntxawm txawm nthe nthe li no tag. Ua cas los mus tau ob hmo tom qab xwb, hnub niag ntawd niag tav su nrig thaj tsam li ntawm 1 moos los 2 moos ntawd, mas kuv niam tseem tsuas tsuav zaub npua rau qhov thaum ntawd mas cov laus nyob hauv tsev ces cov laus yuav tau tuav yos los mus nqa dej tsuav zaub npua ib chim thiaj tau ho pub npua no na. Kuv cov kwv thiab cov muam ces lawv ua si nplawg pes ntiav rau ub rau no, ho niam tij nkawd los nkawd mus teb lawm. Ces tshuav ib tug me nyuam nrog peb pog nyob thiab, ces kuv ib tug kwv ntshe li ntawm 10 xyoo ntawd txawm coj ua tij laug tus me nyuam no tawm mus ua si lawm. Kuv niam nyob ntawm tag ntag lauj, tsuav tsuav zaub npua nrawb nrawb ntawd. Ua cas txawm hnov hnoos ib lub suab hnoos qeev nrov dib dhej hauv peb txaj no na. Mas thaum ub mas peb yawg nyob mas peb yeej tuaj nrog kuv txiv haus yeeb hauv peb txaj. Ua cas cia li kib khreb, hnov kiag roj no nqa taub hau. Kuv niam txawm tsa kiag taub hau, a, es cas zoo nkaus leej twg hnoos ze ze kuv qhov no ne. Rov qab tsuav zaub npua nrawb nrawb lawm. Ua cas txawm xyu kiag ib suab zoo nkaus li haus yeeb tag xyu na. Peb, ua cas hnov leej twg xyu tiag thiab los? Tag nrho ntawd ib nyuag pliag zoj xwb ua cas hnov quj quav yeeb nrov nqaj to hauv txaj tuaj tiag no na. Kle kle kle, hnov quav yeeb nrov nqaj to tawg plij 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 hauv txaj tuaj. Kuv niam txawm tias, a, ua cas muaj neeg twg ho tuaj haus yeeb hauv txaj no leej twg na? Kuv niam txawm nkag plho rau hauv txaj, kuj tsis muaj dab tsi thiab na. Txaj chaw nqab nrig, ua ntsis kuv sab ntsej npua kawm pob txha los npua kawm pob kws nraum tej nraum zoov xwb hos. Kuv niam rov qab los mus ua hauj lwm fab fo. Ua cas tib pliag ntshis xwb, rov qab hnov kaus kuj lub ke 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 klub ke klub ke klub ke klub ho rov qab tua tua quav yeeb hauv txaj no na. Hnov yeej meej meej hauv txaj tiag tiag li ntag, ib yam nkaus li thaum kuv txiv nyob es kuv txiv quj quav yeeb no na. Kuv niam tias npab, niag thaub thiab niag me nyuam nkawd twb tsis tau los ces leej twg pheej quj quav yeeb hauv txaj kib khliaj li no ne. Rov qab mus xauj kiag hauv, kuj tsis pom dab tsi thiab, tawm plaws rau nraum zoov saib tej qab tsib taug, nraum tej kuj tsis muaj dab tsi thiab npab. Ua cas pheej hnov hnov li no ne? No ces kuv niam tsis tau luag lawm ces kuv niam cia li muab qhov rooj kaw rau ces khiav mus cuav zos lawm. Los mus tau ntshe li ntawm peb hnub los plaub hnub tom qab kuv txiv wb los txog ces kuv niam mam piav tias, ub, neb tsis nyob lawm. Yawg los quj quav yeeb hauv txaj los kib khlauj kib khlauj kib khlauj, kuv hnov hnoos ib suab niag kiav roj hnoos qeev nrov nqaj to, kuv xauj li cas los tsis pom li. Los mus rau nram txiv ntxawm lawv los pog kuj los quj, yawg kuj los quj quav yeeb, pog pw ntawm ib sab thiab yeej kib khlauj ntawm ib sab thiab. Lawv piav tau tej cov ntsej muag tsaus nyo ntag lauj. Ces ua cas pheej sib nrho sib nrhav os, ntuj teb tag hmo pheej hnov suab qeej nrov lauj, suab luj hleb. Los mus rau pheej los mus quj quav yeeb ntawm peb pog ib sab ntawd no na, kuj yuav tsis tuab tuab tab sis sib nrhav sib nrhav. Los muaj rau ib hmo qaib qaib hli tshaj plaws, lub caij no yog lub caij li ntawm 11 hlis no ntag, nplej tab tom pib siav zom pes zawg. Nyob rau ntawm peb txiv ntxawm lawv qab tsib taug cov quav kws uas twb muab ntais tag es muab lov txij nkaus duav txij nkaus qhov tso, quav kws tseem nplawg pem ntiam dub pes vog. Los mus rau cov niag nroj los sib rub sib niam ntxhov li hnyo rau puag nram qab tsib taug puag nram lawm os. Muaj cov niag tsawb los cua ntxoov nyub nyo ho cua hlob los plij plhuaj plij plhawj thiab, hmo ntawd qaib qaib hli. Ua cas lawv pw txog ib tag hmo xwb qeej nrov nkoov zim nram qab vaj ntag lauj. Ces peb niam ntxawm txawm tsa kiag peb txiv ntxawm tias koj sim sawv seb ua cas hnov qeej nrov nrov lawm tiag tiag na no ces txiv ntxawm tsa kiag taub hau mloog ces yeej qeej nrov lem ntag na. Ua cas peb pog txawm sim hnov dheev ces peb pog txawm sim sawv vij vooj los mus. Nyab, nyab. Peb niam ntxawm tias ha, neb puas hnov qeej nrov nrov na? Nyab tias hnov kawg, niam koj hnov thiab los? No ces peb niam pog cia li ncaj qha nrov voog rau hauv nyab nkawd, peb niam ntxawm nkawd txaj lawm. Lub sib ntxhi ci ci cuag cuag mas qeej nrov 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 ploj loog ploj loog nrad lawm. Ces peb niam txiv ntxawm txawm tias a, qaim hli tag npaum li no kuv sim sawv mus xauj seb puas pom no ces peb txiv ntxawm txawm ncaj qha los nyob kiag ntawm qhov rooj tag xauj mus rau puag nram qab vaj no na. Xauj ua cas pom quav kws dub pes vog xwb, cas nws xauj mus xauj los tsis ntev thiab no ua cas cia li pom dub lus dub lus los nrad los lauj, ib tug txiv neej yawg ntag. Tuav rawv rab qeej ntawm xub ntiag ces yeej taub hau paus neej ho qeej ces fiav sawv si los nrad los ntag no na. Txiv ntxawm tias a, leej twg ua cas tshuab qeej los nrad los tiag tiag li na. Ces saib ces yeej los zus los zus los zus lawm ces tsam no txiv ntxawm tsis tau luag ces txiv ntxawm txawm mus hais kiag peb niam pog thiab mas txiv ntxawm poj niam tias nej sim saib seb ua cas zoo nkaus leej twg tshuab tshuab qeej los nrad los mob mob hav quav kws thiab ho. Ces lawv peb niag laus ntawd txawm mus nyob ntawm qhov rooj tag xauj ntag hos. Ua cas lawv xauj pom los ntag, lawv lam xauj xwb tab sis ib ce ces yeej laim dais ho sawv pob qav kaws, ib ce yeej tuag tag. Peb niam pog thiab peb niam ntxawm nkawd ces tsheej hnyo xwb. Ces ua cas los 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 maj mam los no na, rab qeej yeej tuav rawv ntawm xub ntiag mas yeej yom yuav yag los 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 ib ntsis nres. Suab qeej ntsiag to lawm mas nres dub nciab ib ntsis zoo li ntawm 2 nas this rau 3 nas this mas rov qab npua nkaus rab qeej. Rov qab los. Nyob ze ze xwb tab sis hnov lub suab qeej yau xwb no. Ua cas los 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 txog kiag rau ntawm peb niam ntxawm lam qav tsis tau, nyob rau ntawm me lub niag cooj qaib nyob tsis deb rau ntawd thiab muaj ob peb tsob niag tauj dub ntxoov nyo rau ntawd. Ua cas cia li los nres nkaus rau ntawm qab tsib taug, qab yim khav deb ntsis li ntawm ob dag los peb dag ntawd, tuav rawv rab qeej ntawm xub ntiag qaib hli. Cia li sawv ntawd ntsiag ntsoov lub qhov rooj tag na. Thaum no mas peb niam ntxawm thiab peb pog thiab peb txiv ntxawm lawv ces yeej ua chim chim chaus chaus ces yuav ua li cas li lauj, yuav ua cas no ces txiv ntxawm tias saib twj ywm seb ua cas no. Ces ntshe nws los mus hnov lawv sib ntxhi sib ntxhi ntawm qhov rooj ntawd no na. Ces nws cia li txav zog mus rau ntawm uas lub cooj qaib thiab ob tsob tauj dub ntxoov nyom ces cia li nraim zog rau sab nrad xwb ces pawv ntawd li lawm ntag, yeej zov npaum cas los tsis pom tawm tod tsis pom tawm pem li lawm lauj, ntsiag twb to lawm. Lawv peb me niam tub tsis tau luag rauv taws cig ntsa vum ib hmo. Tag kis cuab ntxo xwb peb niam ntxawm twb plhws tej tso tuaj rau kuv niam tias niam hlob, nag hmo mam li no li no lawm. Ces pheej sib nrhav sib nrhav li ntawd los mus txog kiag rau thaum muab nplej hlais tag nrho es yuav noj peb caug, ces kuv txiv lawv cov kwv tij thiaj sib tham ces ab li no lawm ces ua ib thaj neeb. Ua ib thaj neeb xa tus laus thiab mus hu peb yawg tus muam uas yog peb tus phauj laug ntawd tuaj tsawm, tuaj hais rau peb txiv kom txhob ua li no lawm. No ces lawv txawm ua ib thaj neeb hnyav tsawv na, ib thaj neeb hnyav tsawv thiab txawm mus hais peb phauj laug uas yog peb yawg tus muam ntawd, tus hlob peb yawg os. Tuaj ces lawv kuj ua neeb mus rau nram ntxa thiab txog rau nrad ces peb phauj thiab peb yawg laus, phauj laug thiab yawg laus laus ntawd txawm mus ntuav cem cem peb yawg hais tias txhob ua li ntawd, txaj muag rau lub teb lub chaw. Ces phauj thiab yawg laus nkawd nthe li no yws yws li no ces kuj cia li ntsiag to. Txij ntawd los mus ces ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to li lawm na. Kuj tsis muaj dab tsi lawm, cia li ntawm peb yawg los mus xaus li no, tab sis yuav piav txuas ntxiv ntawm kuv txiv wb mus ua luam. Los mus rau lub caij no, ntshe kuv muaj li ntawm 15 xyoos, ces me nyuam hluas nce ncua lawm ntag, nyob hauv zos ces yeej paub paub tham hluas nkauj lawm. Tab sis mus rau sab nraud ces tseem txaj txaj muag kawg li na. Kuv txiv mas kuv txiv ncaws ncaws kuv mas mus ua luam mas kuv txiv yeej coj rawv kuv ua kuv txiv luag li os. Mus ev kuv txiv tej phaj teeb, mus ev yeeb, mus ev ub ev no li. Ces los mus rau thaum no kuv txiv wb txawm mus. Wb twb mus tau ntshe li ntawm 9 hnub los rau 10 hnub lawm, cov zej zog ces yeej mus lub zos no nrog lawv yuav yeeb li ib hmos ob hmos, mas ho mus rau lub zos pog tid, nyob rau pog tim no ntsia ces caj qaum roob daj rhuv pog tid. Mus lauj, xa xa tsheej qav tav su mam li mus txog rau lub zos tid, tav su lawv sim nyob tsev tag lawm. Ces nyob tos tsaus ntuj lawv los txog mam li sib noog sib noog leej twg muaj yeeb muaj ub muaj no los mam li yuav mam li muag li ub li no. Ces lub caij no kuv txiv wb mus thav tau lub niag caij 7 hli rau 8 hli no, ntuj nag kom si os, tej dej kwj dej kwj ha ces koj mus ncaj tej lub sij hawm thaum los nag dua kiag lawm xwb mas tej kwj ha mas dej tsawm npoos daj rhuv xwb no, zib zuag zib zuag zib zuag zib zuag zib zuag, thaum no mas yeej tseem mus kev hauv cov hav ntoo hav zoov xwb. Tej dej raws kwj dej kwj ha mas hav zoov nuj xiab xwb lauj. Los nag mas dej tsis lam ntws daj rhuv ho dej ntws ntshiab si los mus xwb, tab sis nplooj hmab nplooj toom ces tsis paub hais li, rwg pem niab nqis hav li. Ces kuv txiv wb tuaj mus mas thaum no kuv tseem nco tau hais tias yus twb tsis tau paub hla dej, tej thaum dej loj txij nkaus duav ces kuv txiv ev hnab rau sab tid. Ces kuv txiv mam li los tuav kuv tes, tej thaum kuj leeg nrig tus pas los puas kuv txiv mam nrig pas ces kuv nyob rau sab nrad ces kuv txiv nyob rau sab pem thaiv dej ces wb mam li hla lawm. Muaj rau tej thaum kuv txiv kuj txiav hma ces muab hmab cab ces wb mam li daij hmab mus thiab no mas kuv txiv yeej ua li ntawd rau wb ntau xwb. Los muaj rau zaum ntawd wb txawm mus rau ntawm ib lub zos Hmoob uas tuaj mus li hais ntawd twb ntev li na, xya yim kaum hnub lawm. Wb mus txog niag thaj tsam li ntawm ntshe yog 2 moos los 3 moos ntawd ces tshuav lawv tus niam pog nyob hauv tsev, cov me tub me nyuam mus liaj teb tag lawm ces kuv txiv txawm tias, Pog lauj, Wb tuaj no los tsis muaj kwv tij nyob qhov no thiab ces thov nej tsev so ib hmos. Pog txawm tias, Tau kawg. No ces wb txawm so rau ntawm pog lawm ces ib chim yuav luag tsaus ntuj xwb ces tub nyab lawv los zom pes zaws. Ces kuv txiv wb nyob hauv tsev ces kuv txiv txawm nrog lawv tus tub tham tham hais tias, Wb tuaj no ces li no li no na, tab sis mas wb ho tsis muaj chaw so ces thov so hauv nej tsev ib hmos. Tus tub kuj tias, Tau kawg mas. Tus tub kuj tseem hluas tsawv thiab, thaj tsam li ntawm ntshe 35 los mus rau thaj tsam no xwb ntag. Tau kawg, tab sis ua cas lawv cia li sib ntxhi zom pes zaws li na. Sib ntxhi zom pes zaws rau pem rau tod, lawv pheej ntxhi mas pheej ntsia wb, pheej ntxhi mas pheej ntsia wb li. Ab, cas txawv txawv ne, kuv saib mas ces lawv pheej sib ntxhi mas pheej ntsia wb ces kuv txiv txawm tias, Me tub, ceev faj na, hmo no pw txhob ua dab ntub hlob hlob, nyob tsam ib ntsis yus tsaug zog lawm lawv ho los tshawb tej hnab, rau qhov kuv txiv lub hnab mas yeej muaj yeeb thiab muaj nyiaj nyob hauv os. Ces yeej rhiab siab ces ib ntsis zog thaum tsaus ntuj kiag, yuav luag tsaus ntuj xwb mas lawv twb ua hmo tsuag tsuag siav ces twb pib noj hmo lawm os. Thaum tsaus ntuj kiag ces peb noj hmo. Peb noj hmo tag nrho xwb ces lawv tus tub tus txiv tsev no na txawm los hais rau kuv txiv hais tias, Ab, dab laug, mas kuv txiv ua dab laug no rau qhov tias lawv niam no ces yog peb cov xeem Hmoob thiab. Ces tus tub txawm los hais rau kuv txiv hais tias, Dab laug, no kuv lam hais ib los rau neb es neb txhob xav li cas, koj ua dab laug los siab loj thiab txhob xav li cas. Tiag tiag ces yeej tsis xav hais na, tab sis nyob tsam ib ntsis neb ho lam me siab los li cas ces hais rau neb hais tias, ib ntsis no no ces peb pw kom ntxov mog, peb pw kom ntxov rau qhov peb muaj ib lub niag pob ntoo nyuam qhuav nkoj. Ces nkoj lawm los pheej rov qab los tshawb tshawb lauj kaub tais diav phov phov heev, ib ntsis no ces neb pw kom ntxov. Kuv mas kuv tsis paub dab tsi, kuv tias, Ab, ua cas lawv muaj ib lub pob ntoo nkoj xwb no ho los mus tshawb lauj kaub tais diav tau li cas ne? Ces kuv txiv tias, Ub, tub, muaj li ntawd los muaj li ntawd. Es hais rau neb na, txhob ntshai thiab, tab sis mas li cas los peb pw kom ntxov. Kuv txiv tias, Yog li ko ces tsuas qhia paub. No ces tsaus ntuj kiag xwb mas lawv nce chaw pw tag nrho li lawm os, neeg nruab zej nruab zog tseem nrib nrib nrawj nrawj nrib nrib nrawj nrawj ua hauj lwm fab pem fov qw ntsho pem nroog. Tab sis lawv tsev Hmoob no ces lawv nthe tsuag tsuag, Pw lauj, pw txhob nyob nyob lawm. No ces cov me nyuam nce chaw pw tag nrho. Mas kuv txiv wb pw rau ntawm txaj qhua ces kuv txiv pheej tseem haus yeeb rau hauv, kuv txiv mas haus yeeb ces kuv txiv pheej tseem haus yeeb. Haus yeeb mas kuv txiv hais tias ua cas hnov zoo nkaus li leej twg pib paub pib paub pib paub pib paub pib paub qhib kiag qhov lawv kab klaj. Kuv txiv hnov li no, klaj no. Thaum no kuv txiv twb poob siab me siab tsuj tsawg lawm na, tab sis kuv txiv hu huam yeeb ces pheej tseem haus yeeb tsis tau txaus lawm na. Ua cas zoo nkaus li hnov los mus tib niam lub qhov rooj rov qeb no tag nrho ntawd ib ntsis zog xwb. Ua cas txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li nws nqus qa nti qaub ncaug na, deb tsawv ntawm qab tsib taug tuaj. Ces kuv txiv hais tias rau siab ntso rau siab ntso haus yeeb tsuag tsuag ib ob kab tso mam li pw, rau qhov haus yeeb ces haus tsuag ib ob kab tso. Ua cas txawm sim hnov lub suab miv mlaug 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 tom tog tsev lawm na. Cov niag miv zoo nkaus li miv uas quaj li me nyuam mos liab quaj lawm, mlaug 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 tom tog tsev lawm ces lawv tus tub tus tswv tsev no txawm sawv tsees rov qab los. Thaum no mas kuv tsaug zog lawm os, ho kuv txiv pheej haus yeeb kub khej kub khej kub khej txuj txeg txuj txeg ntawd. Ces tus tub no txawm sawv tsees ces los hais rau kuv txiv tias, Dab laug, koj haus yeeb puas tau txaus? Kuv txiv tias, Tub, yuav txaus lawm thiab lauj. No tab sis mas tus tub ntawd txawm hais rau kuv txiv tias, Dab laug es, koj txhob xav li cas yog es, yeej paub tias koj tuaj deb tuaj ces sab sab kawg tab sis mas koj tshuab teeb peb pw, tag kis yuav haus no los koj mam haus puas tau? Kuv txiv tias, Tau kawg tub. No ces kuv txiv txawm tshuab kiag teeb ces nws txawm ncaj qha mus rau hauv txaj lawm na, ces tuag nti lawm xwb ntag. Kuv txiv yeej me siab thiab yeej ntshai heev, Yuav ua li cas, lawv hais li no yog ua cas li lauj? Ib mas lawv dag kom yus pw es muaj laib tuaj muab yus tshawb khoom xwb. Qhov ob mas tej zaum kuj yeej muaj tiag, kuv txiv yeej xav ob yam no na. Ces kuv txiv txawm muab kiag kuv txiv lub hnab uas npa laus ntawd na ntim ub ntim no coj los rau kiag kuv txiv ncoo lawm os. Ces kuv txiv txawm rub zog daim niag pas nyiam nyiam heev, rub zog daim pas pw ces kuv txiv pw mloog zog ib nyuag pliag ntshe li ntawm 10 nas this xwb, ua cas hnov tais diav noj nrov lawm ntag no lauj. Kuv txiv ib ce rhiab pem nkaus sawv pob qa kaw zom pes zog. Ab, ntshe yog tiag pob. Muab xav los tias lawv pw txaj zom pes zaws, wb pw rau txaj qhua no xwb es cuab thav tag npaum no. Ntsis niag dab yog tias muaj dab li hais tiag niag dab ntse ntsoov wb, ua cas lauj? Kuv txiv txawm muab pam rub kiag kaum taub hau pw twj ywm no. Ua cas kuv txiv hnov mus mus kev los na, rib rhuaj rib rhuaj rib rhuaj rau tod, rib rub rub rau tod kuv txiv mloog zoo ib mas tub sab ntshe tub sab nkag los lawm ntag na. Mloog zoo zoo no ces kuv txiv yuav muab rab niag riam tso kuv txiv qab hauv ncoo thiab. Ib nyuag rab niag riam kuv txiv muab tso rau qab hauv ncoo tib si, yeej xav tias yog muaj dab tsi los ces kuv zuaj zog riam no xwb ntag no. Ua cas pheej hnov muaj kev rhib rhuab rhib rhuab rau tod, qhib hauv lauj kaub kloog los mus kov tais diav nrov nqa tod. Hnov mus kev xuab xuab khau xuab xuab ko taw no rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab. Ib ntsis zog hnov los mus phov ntev loo no na, ces hnov tus tub hais hauv txaj tuaj tias, Txiv, es yuav noj yuav haus no los noj tsuag tsuag rov qab mus na, ua li ko hmo no peb muaj qhua thiab txaj muag lawm. Hnov tus tub hais li no hauv txaj tuaj ces kuv txiv mam li siab loj thiab mam xav tau tias, Ub, ntshe yeej muaj tiag lauj, rau qhov yeej hnov nrov no thiab tus tub hais li no mas ntshe yeej muaj tiag. Kuv txiv txawm kauv pam pw twb ywm ces ua cas ib ntsis xwb txawm hnov qhov rooj no qev. Kuv txiv xav tias ntshe yog lawv sawv los no, ua cas kuj ntsiag to li ntawd lawm tsis hnov dab tsi li, lauj kaub tais diav los kuj ntsiag lawm thiab. Ces tag kis pom kev ces tus tub thiab tus nyab ntawd txawm sawv tsees los mus ces kuv txiv twb sawv los haus yeeb lawm. Wb twb yuav npaj mus lawm thiab no ces txawm los haus yeeb, txawm los nrog kuv txiv tham tias, Ub, dab laug lauj, yeej paub tias tej zaum ntshe neb muaj qhov me siab los puas yeej poob siab tab sis txhob xav li cas. Peb niag pob ntoos no ces yog kuv txiv kiag, yog kuv txiv kiag twb tuag mus tau peb lub hlis no lawm. Tab sis xyov ua cas li tias yeej rov qab los phov li no li los txhua txhua hmo los. Txij kiag hnub peb txiv tuag kiag lawm ces txhua txhua hmo ces yeej yuav tsum los phov li no, hmo twg yog hais tias peb pw lig zog na, ces yeej los ua miv quaj thiab yeej los ua li no hmo koj hnov ntag na, yeej ua cuag li ntawd ntag. Tej thaum ces hnov los phoom phab ntsa ua vij ua vooj ho hnov los ntaus phab ntsa mas tej tej xuas pas nplawm mas ua nrov kiug ua kag li. Peb kuj tsis paub tias xyov ua li cas yeej nyuaj kawg nkaus li, tsis pom qab ua txoj twg yuav tsiv mus nyob qhov tshiab no los lub neej caij maj maj liaj teb thiab ces npaj tsis tau vaj tsev li. Es li twg no los neb txhob poob siab no mog. Kuv txiv tias, Ub, tub, tsis ua cas. No mas kuv lam piav xwb, peb txiv kiag los yeej ib yam li ko thiab. Peb txiv tuag tag ces ub yus tshuab qeej ces mus los na. Tab sis peb ua ib thaj neeb xa thiab peb kom uas kuv txiv tus muam hlob ntawd uas yog peb tus phauj, tus muab tsawm tsawm tag xwb ces kuj cia li ntsiag to lawm thiab, ua ntawd seb ho puas raws tes mas. Nws txawm tias, Ub, es neb ua li ko zoo lawm los? Kuv txiv tias, Zoo lawm tiag, kuj tsis paub tias ua li ntawd lwm qhov mas xyov puas zoo tab sis mas kuj sib lam ua seb. No ces hnub no kuv txiv wb kuj yuav yuav yeeb, thaum sawv ntxov no twb tav tau ntshe li 10 moos no ces lawv kuj ntim tau ib pob su rau wb ces kuv txiv wb mus lawm. Twb dhau xyoo ntawd los rau xyoo tom qab no, kuv txiv wb rov qab mus ua luam dua. Lub niag caij ntawd mas qaim qaim hli tshaj plaws li na. Ces wb txawm mus nyob rau ntawm ib lub zos, lub zos ntawd mas kuv txiv yeej mus ob peb zaug lawm. Ho kuv nrog kuv txiv mus ib zaug xwb os, mas kuv txiv yeej mus zeem tau ib tug txiv ntxawm nyob rau lub zos no. Mas nyob rau ntawm lub zos tsis deb mus ko taw li ib xuab moos thiab muaj ib lub zos nyob rau sab tod thiab. Ces kuv txiv wb mus txog, kuv txiv txawm tias, Ab, tsis tau tsaus ntuj ces wb mus rau pog tom lub zos tod, wb mus yuav yeeb thiab wb mus teem lawv. Nyob tsam ib ntsis tag kis pom kev ces lawv ho mus liaj mus teb lawm no ces wb mus tod tso ib chim wb mam li maub los qaim qaim hli ces ib chim wb mam los. No ces kuv txiv wb txawm tuaj mus na, thaum no mas tseem tav tau ntshe li ntawm yog 3 moos los puas tias 2 moos hnub nyuam qhuav qaij nroos pem pem npoo roob xwb. Wb txawm dhau plaws lawv lub zos tuaj mus kiag ib pliag xwb ua cas nyob rau ntawm qaum kev muaj ib lub ntxa tshiab tshiab nyob rau ntawm qaum kev deb li ntawm ob dag ntau pem qaum kev xwb na. Xyov ua cas cov Hmoob thaum ntawd mas nyiam tso ntxa raws tej niag qab kev qaum kev tshaj plaws li lauj. Xyov puas qhov ntawd yog zoo mem toj los tsis paub ua li cas li, mas lub ntxa ntawd mas tseem tshiab tshiab nyuam qhuav tso tau ntshe li ntawm peb lub hlis xwb os. Ho nyob rau ib cheeb tsam qab ke yeej muaj cov niag ntxa uas lawv txhim zeb sib nrhoj sib nrhav thiab, tab sis mas muaj muaj nroj ces kuj tsis pom. Kuv txiv wb txawm mus rau tom lub zos tod ces txawm mus teem yuav yeeb tod, ces cov muaj yeeb los kuj muaj ib txhia pheej tseem nqa yeeb tuaj, ib txhia kuj tias, Eb, tos kuv tus niam ntxawm nkawd tseem los nram teb los tsis tau los txog, ib ntsis no tsaus ntuj nkawd los txog no ces nkawd yuav muaj ib qho niag muag thiab pauv ob nyuag kis nyiaj. No ces pheej sib tos sib tos sib tos ces ua lig lawm lauj. Wb txawm mus rau ntawm ib yim kwv tij Hmoob ces wb noj hmo tag, lawv coj yeeb zom pes zaws tuaj, coj yeeb zom pes zaws tuaj ces kuv txiv wb yuav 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 twb lig lawm, ntshe li ntawm 8 moos los 9 moos tsaus ntuj lawm na. Ib lig tsaws sawv daws twb noj hmo tag lawm na. Ces kuv txiv txawm tias, Ab, yog tias sawv daws tsis muaj lawm no ces wb rov qab mus rau tom zos tod lawm. Lawv txawm tias, Ab, pw mas, twb tsaus ntuj lawm ces nrog peb pw ib hmo ntawm no. Kuv txiv tias, Tsis ua cas. Qhov tiag mas kuv txiv cov niag phaj teeb haus yeeb mas nyob rau lub zos wb tso tod lawm na. Kuv txiv tias, Tsis ua cas, qaim qaim hli thiab ces wb mus ib nyuag pliag xwb ces txog rau tod lawm ces wb mus. No ces wb txawm los mus lauj, qaim hli nrig ntag na, taug kev los mus ces yeej kev hav zoov li hais ntawd xwb. Pom txoj kev ces dawb lias dawb lias, tej thaum kuj tsaus nyos, pom me hav nroj hav tsuag ntxoov pem rawv, pom tej tug duab qaim hli los puas duab pob ntoo sawv pem tes mas dub nciab mas kuv ua ntej mas kuv yeej ceeb tsheej plhaws tsheej plhaws li. Thaum no yus yeej tiav tiav me nyuam hluas nraug lawm tab sis mas yeej tseem tais tais caus kawg li, hais txog dab los puas Hmoob hmo ntuj yeej tseem tais tais caus kawg li. Ua cas wb los ib pliag xwb ces qaim qaim hli cas pheej muaj ib tug poj niam ua wb ntej ntawd na, pom khiav ua nchaw nchia nchaw nchia nchaw nchia ua yus ntej mas pom pob tiab ya li ya li ya li ho rau siab ntso rau siab ntso rau siab ntso ua wb ntej. Kuv pom dhau ib nyuag ncua kev deb tsawv ua cas pom nws nplawm tes si ho pob tiab ya li ya li qaim qaim hli ces kuv txawm tias, Ub txiv, ua cas zoo nkaus leej twg ua wb ntej tod? Kuv txiv tias, Qhov twg? Tod na. No mas yeej pom li mas nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos na, kuv txiv txawm saib kiag kuv txiv tias, Ub, ntshe nws tsaus ntuj ntshe Hmoob yuav mus rau tom lub zos tod thiab xwb os, rau rau siab mus. Wb rau rau siab caum, ua cas nws pheej ploj ntais tod, tej tsev kev yiag zog pom nws yim pliag yim pliag yim pliag yim pliag ua ntej tsis deb ntawd. Wb los mus mas ua cas muaj tej toom mas tsw tsw pom tsw tsw si heev tsw tsw lwj. Kuv tias, Ub txiv, ua cas tsw lwj ua luaj? Kuv txiv tias, Tej zaum ntshe aub los puas nas tuag qab kev qaum kev no xwb, kav tsij mus. Nws tsaus ntuj thiab wb yeej tsis muaj teeb li, kav tsaus ntuj quaj zig qees. Nram tej qab kev qaum kev tej qhov muaj dej ces hnov dej no li laub li laub li laub li laub li laub, thaum no los tshaib plab thiab. Wb los mus ua cas ze zus ze zus caum yuav cuag yuav cuag yuav cuag nws los tshuav tsis deb, pom yim pliag ntawd tawm plaws ntawd tawm plaws ntawd tawm plaws ntawd xwb ces yeej pom nws nplawm tes si nplawm tes si ua ntej ntawd, wb rau siab ntso caum thiab. Ua cas los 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 txog kiag rau ntawm lub ntxa ntawd ces cia li nce kiag rau pem qaum kev lawm na. Nce kiag rau pem ces cia li ploj lawm. Kuv txiv tias, Ub txiv, cas nws nce pem ntshe nws nkaum wb lawm pob. Kuv txiv tias, Ntshe nws mus tsis yeej wb, nws nkaum lawm. Ua cas los txog ntua rau ntawd mas tsw tsw lwj tsw iav nkhoob xwb lauj. Saib kiag rau pem ces yog lub niag ntxa uas pas tas wb tuaj txog ntawd. Kuv tias, Ub txiv, lub niag ntxa lawv faus tshiab tshiab ntawd os. Ces yog lub niag ntxa ntawd ntag, ua cas cia li nce rau pem lawm. Thaum no los txog ntua qhov no ces tsw lwj ntxiag xwb ces kuv ib ce xob pob qa kawg. Kuv txawm tias, Txiv, ua cas nws ho mus rau pem lawm ne? Kuv txiv tias, Mus kav tsij mus. Tsw lwj ntxiag xwb ces kuv txiv nthe nthe na, nyias tuaj nyias, nyias mus nyias na, neeg taug neeg kab dab taug dab kev lawm. Ib leeg tsis txhob thab ib leeg, ib leeg tsis txhob zes ib leeg lauj, nyias nrhiav nyias noj. Thaum no kuv txiv hais no kuv hnov kiag li no xwb ces kuv paub tias, Ub, tus no yog dab lawm lauj. Wb rau siab ntso rau siab ntso nplawm tes si, kuv txog siav qhwv qhi ntawd khiav los txog rau tim tsev no. Ntshe twb ib tag hmo tus tswv tsev twb pw lawm. Wb los txog ces nws mam sawv rov qab los ces mam rov qab los nrhiav hmo rau wb noj, ces nws txawm noj peb noj hmo. Kuv txiv mam li piav tias, Ub, txiv ntxawm lauj, pas tas wb maub los txog tim qaij hli tid mas li no li no li no, txoj niag kev mas tsw lwj ntxuj ntxiag tsw lwj ntxuj ntxiag los txog rau tid ces niag poj niam ntawd cia li nce rau pem qaum kev pem lub niag ntxa lawm tiag. Ces tus txiv ntxawm mas tias, Ub, tsis nco qab qhia koj lawm os, tsis nco qab qhia koj lawm. Lub ntxa uas nyob ntawm qaum kev ntawd puas yog? Yog. Lub ntxa ko mas yog ib tug poj Hmoob Lees na. Tus poj Hmoob Lees no mas nws laus lawm thiab, ntshe twb li ntawm 70 xyoo lawm. Nws tus txiv yeej tuag ntev lawm os. Tus niam pog no mas nws muaj ib tug ntxhais ntxawm na, peb Hmoob Dawb mas hu ua Iab no, tab sis lawv Hmoob Lees ces hu ua Ab no. Mas nws tus ntxhais no mus yuav txiv deb lawm, mas tus niam pog no mas thaum nws mob mob mas nws yeej hu nws tus ntxhais tas li na. Leej twg mus txog ntua xwb nws ntsia kiag ib pliag xwb mas nws yeej hais tias, Mej puas pum kuv tus Ab os? Hais li no li os. Thaum nws los laus muaj muaj mob zaum ntawm tej qhov rooj, muaj leej twg dua kev tuaj mus cov neeg tshiab ua neeg sab nraud tuaj, mas nws pom xwb mas nws yeej, Puab nyuam, mej tuaj, mej puas pum kuv tus Ab os? Yeej hais li ntawd. Mas cov neeg tshiab neeg qub los tej thaum nws yeej hais li ntawd pheej nroo lauj. Thaum nws mob mob lawm los yeej hais tias, Puab, mej moog has kuv tus Ab os, mob mob kuv, Mus hav ab mas, hav ab tuaj hav mov kuv noj. Qi muag nti tab sis hais no. Ces tej thaum cov nyab los yuav mus yog cov lwm tus sab nraud na, lawv yeej hais tias, Nas, ua sab ntev os, sab ntev twb kom puab mus raws ab lawm es, nyob ib chim los peg kis xwb tes ab ob tug tuaj los es twb has tas ob tug yuav tuaj lawm no na. Qhov no mas lawv hais dag nws xwb. Mas ib chim tsaus ntuj xwb mas li ntsaj ntsaj, kuv tus ab hab vauv ob tug pov tau tuaj txug. Hav ab los kuv hav ab os ab. Yus li ntawd. Tej thaum no cia li tias, Cas koj mus tau neej zoo yuav quas yawg koj tsis ncu kuv li ab ab, koj tsis ncu thov koj me me kuv aub aub koj. Mas pheej ywm li no li. Ces lawv yeej hais tias twb mus hais yuav tuaj, mus hais yuav tuaj lawm tab sis tsis tuaj mas tej thaum mas nroo nroo ces niam pog yeej quaj quaj cem cem. Los mus rau lub sij hawm thaum niam pog yuav tuag mas xyov puas yog ib tug dab tsi yeej los mus mos lawv cov qaib li no na. Mos qaib tej thaum los mus mos npua qab vaj tsib taug mas npua quaj zij qw mas sawv ua kaj niab. Mas niam pog nws pw nws hauv txaj ntsaj lawm tab sis xyov ib tsi cia li mos qaib nraum tej qab tsib taug mos npua nraum tej qaum tsev li no. Ces thaum tus niam pog no tuag tag nrho, los mus tau li ob hnub peb hnub ntawd xwb, cov neeg uas dua txoj kev no mas tej thaum yuav luag tsaus ntuj los puas lawv cov mus ntxov ntxov na, es pheej dua txoj kev no mus los mas tej thaum yuav luag tsaus ntuj mas mus txog kiag yuav luag txog rau ntawm niam pog lub ntxa mas yeej hnov hais pem tej qaum kev no tuaj no na. Me pog pum ab os, hais pem tej tuaj. Ces lawv nplaim tsaus nti lawm xwb ntag, muaj tej thaum maub maub los txog ntawd, cia li hais pem tej qaum kev tuaj tias, Me pog pum kuv tus ab os, hais li ntawd suab laus ntxhawm ho niag tshee noj tshee na pem tej qaum kev tuaj. Ces yeej hais sib nrhav sib nrhav na, mas tus ko no mas yog tus niam pog uas nyob rau ntawm qaum kev ntawd mas yeej ncaj qha hais tias yeej tsis muaj leej twg tau luag taug txoj kev no tsaus ntuj lawm ib leeg lawm. Pas tas neb yuav mus kuv txawm xav tias nyaj neb yuav tsis los tsaus ntuj no ces tsis nco qab qhia neb, tab sis tus niam pog no mas sawv daws yeej ntshai heev li na. Yeej hais lus ntawm tej qaum kev tuaj tab sis yeej ntsia tsis pom dab tsi li ntag mas cov neeg yeej ceeb thiab ntshai ntau kawg nkaus li lawm. Mam li piav no rau kuv txiv wb ces kuv txiv mam tias, Hu, txiv ntxawm lus, pas tas koj tsis ntxov qhia rau wb, wb mas tsis paub dab tsi, pom tus niam pog no mas rau siab ntso caum rau siab ntso raws nws qab ua cas los txog ntua ntawd xwb nce kiag rau pem qaum kev pem ces pem lub niag ntxa pem ces tsw lwj ntxiag xwb tiag. Yog li ntawd no lauj, mas hmo no mas kuv pw mas kuv ntshai tshaj plaws li ces kuv txiv txawm xuab tau ib txoj hlua ces kuv txiv txawm muab khi kuv caj dab tes, txhob ntshai. Dhau ntawd los mus thiab twb tau li ib lub xyoos ntau tom qab lawm na, thaum no mas kuv tiag tiag hluas nraug li 18 xyoo lawm ntag lauj. Yeej txawj txawj tham hluas nkauj lawm, mus poob nthav rau lub zos twg xwb nrhiav rhu hluas nkauj tham lawm ntag. Ho kuv txiv lawv yeej hais kuv tias, Tub, tuaj li no seb puas muaj tej hluas nkauj tej ntxhais yus nyiam na. Ces tham yog hais tias kam yuav ces yuav ntag ho tub. Kuv txiv wb mus ua luam mas kuv txiv yeej ev li ntawm plaub tsib choj nyiaj plaub tsib choj nyiaj li na. Ces wb txawm tuaj mus txog rau ib lub zos, muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais no ces yog kuv poj niam ntag na, mas kuv poj niam no no mas yeej hnub nyoog tsis deb tsis ze kuv thiab. Mas ua ntej ntawd mas nws thiab nws ib tug viv ncaus, tab sis mas viv ncaus kwv tij xwb na. Tus viv ncaus ntawd ces ho hlob nws. Lub sij hawm no nkawd sib sib hlub tshaj plaws kiag, ua ke ntxwb ntxiaj xwb. Yeej pauv dag pauv zog noj nyob ua ke, lub ntuj tsaus koj pw koj kuv pw kuv, tej thaum yeej pw ua ke, yeej sib cog khwv noj khwv haus li. Ces tus viv ncaus no nws muaj ib tug hluas nraug. Los mus rau thaum no ces tus viv ncaus no thiab tus hluas nraug ntawd nkawd txawm sib deev ces tus viv ncaus no muaj me nyuam. Thaum tus hluas nraug paub kiag tias ub nws muaj me nyuam lawm lauj, ces tus hluas nraug yuav kiag poj niam lawm thiab os. Tsam no tus viv ncaus no muaj me nyuam hauv plab lawm lauj, ces tos npaum cas los tus hluas nraug tsis kam yuav ces tus hluas nraug txawm kho xwb. Ces niam txiv ces cem tus ntxhais tshaj plaws li, tej nuv tej txheeb tej ze ces cem tus ntxhais ces plab me nyuam loj lawm zuj zus xwb na. Tus me nyuam ntshe twb muaj li ntawm tsib lub hlis hauv plab lawm, tej niam tej txiv los rau tej nyab tej nus ces cem tsis quav txhia, niag xyob txhiaj tsis muaj xyob txhiaj xwb. Thaum no tus viv ncaus nws chim chim siab, ces muaj ib hnub ces nws txawm hais rau kuv niag poj niam tias, Ab, Maiv Nyiaj, kuv niag poj niam mas npe hu Maiv Nyiaj no. Sim neej no koj thiab kuv wb sib hlub ua ke ntxiaj ntxiaj li no xwb, hnub no kuv tsis tsim txiaj es kuv muaj me nyuam, kuv niam thiab kuv txiv kuv cov nyab cov nus lawv cem cem kuv tag npaum li no, rov mus tu kuv siab ua luaj. Koj thiab kuv wb ob me viv ncaus sib sib hlub li no ib hnub twg yog tsis muaj kuv lawm es koj yuav ua li cas? No ces kuv niag poj niam los ncawg ncawg nws thiab, kuv niag poj niam txawm tias, Tsis muaj koj ces hais tias tsis muaj kuv thiab lawm a no. Ces kuv niag poj niam thiab tus viv ncaus no nkawd txawm sib yaum mus noj tshuaj no na. Mas ua ntej nkawd yuav noj tshuaj ntawd ces nkawd ob leeg txawm ib leeg txiav ib qais plaub hau, ces muab coj los khaub zig ua ke ces txawm coj mus faus rau pem qab zeb. Thaum faus tag ces tsam no tus viv ncaus ntawd nws hnub nyoog siab dua thiab nws muaj tswv yim dua ne. Ces nws txawm hais kuv poj niam tias, Li cas los wb mus noj tshuaj tuag na, kuv ces kawg tuag lawm xwb, rau qhov lawv cem kuv dhau lawm ces seb koj puas tuag nrog kuv xwb. Ces kuv niag poj niam ntawd txawm tias tuag los tuag thiab no na. Ces ob niag muab plaub hau qhaib ua ke faus tag lawm ces nkawd txawm mus de tshuaj kuv tawm hnyuv noj lauj. De tshuaj noj ces thaum noj kiag lawm ces yeej faib ib leeg rau lub ntsis ntag. Tab sis mas thaum tus viv ncaus ntawd noj kiag ces kuv niag poj niam noj kiag ces xyov ua cas nws nqos tsis tau, nqos npaum cas los nqos tsis tau li ces pheej noj ces pheej xem nplaig ntshe nws txoj hmoov tsis los mus tuag thiab na. Ces nws txawm cia li muab zais rau qab nplaig no, nqos tsis tau li lawm ces nws txawm muab zais rau qab nplaig, ho tus viv ncaus ces noj nqos lawm. Noj tas nrho xwb ces nws txawm tias mus li cas los wb kawg tuag xwb na. Li twg no los wb mus rau nruab dab, fab lwm tiam rov qab los ua viv ua ncaus dua. No ces ob niag cog lus khov khov li no ces thaum nkawd los mus kiag lawm xwb ces kuv niag poj niam txawm muab qhov niag tshuaj hauv qab nplaig hauv ntim kiag pov tseg lawm lauj. Tab sis mas nws kuj nqos tau me ntsis kua lawm thiab ces los txog ntua tsev thaum no twb tab tom ntshe li 6 moos tsaus ntuj lawm. Ces tus viv ncaus txawm los ua hmo ces ua kiag hmo ua cas nws cia li ua yoj ua yees ua yoj ua yees ho dawm lauj kaub tais diav khib khoob khlab ntag lauj. Los saib nws ua cas zoo nkaus li ua vij ua voog lawm, ho qhov muag nruj qeem qoom. Ces nws cia li khiav mus rau tom txaj lawm ces lawv mam li hais tias ua cas nws txawv txawv lawm ntshe nws noj tshuaj lawm ua cas noj yeeb no ces lawv mam li nug ces tsis qhia li ntag, nug tsis qhia li ntag. Yeej tsis tau ua cas, tsuas zoo nkaus muaj ntsis mob taub hau xwb no na. Ces lawv thiaj li tuaj phov ntws tuaj nug kiag kuv niag poj niam. Lawv tawv tawv rau kuv niag poj niam ces kuv niag poj niam thiaj li qhia hais tias, Ub, nkawd mus tid mas nkawd mus noj tshuaj li ntawd na. No ces tsam no ces tus viv ncaus pem ces twb huam leej huam ceem ces npuas ncauj kaub ncaug ces ntsuab xiab twb tawm hlo lawm lauj. Huam leej huam ceem thaum no lawv cawm li cas los cawm tsis tau, ho kuv niag poj niam ces qaug qaug tshuaj nws kuj tsis tuag. Tus viv ncaus ntawd tuag lwj lwj tshaj plaws sim neej no. Tus neeg muaj ntsis puv thiab ces noj tshuaj tuag ces huv, hnab ces niag khaub ncaws zam Hmoob ces tib tug plim pliaj ntuj ces lwj li lwj xwb lauj. Thaum no ces kuv tus poj niam ntsia tsis taus li lawm ntag lauj. Thaum ua neej nyob kuj ib txoj kev tab sis mas thaum tuag kiag lawm ces lwj txij txij txej txej lawm xwb ces nws ho tig ntshai lawm thiab os. Tiam sis mas thaum no ces muab kiag tus viv ncaus no coj mus faus kiag lawm na, faus kiag tau ntshe li ntawm yog ib nyuag tog hli ntawd xwb. Ces muaj ib hmo ces kuv poj niam pw ua cas txawm nrov rhuav ntawm phab ntsa no na, zoo nkaus li hluas nraug tuaj tham. Ces kuv poj niam txawm xav tias ntshe hluas nraug tuaj tham xwb ua cas tsw nyooj ntxiag mas txawm nkaus cia li txim kiag qhov tsev ces nkag plho los rau hauv txaj lawm ntag. Ua cas cia li los mus vos zog kuv poj niam ntsej muag no na, cev kiag tes vos zog, txhais tes txias txias heev cev tes vos zog. Ces kuv poj niam txawm cev tes vuag zog txhais tes no ua cas cia li npleem plaws lawm ces tsw pom ntxiag ces kuv poj niam ntshai, kuv poj niam txawm cia li qwj tawg ntho. Cia li khiav los rau tom niam thiab txiv ces niam thiab txiv tias ua li cas no ces nws mam tias xyov dab tsi nkag los rau hauv tsev no mas los mus vos kuv mas txhais tes txias txias. Kab teeb rauv taws cig ntsa vus xauj qab txag qab txeev tas kuj tsis muaj leej twg thiab. Rov qab dhau los mus thiab tau ntshe li ntawm twb yog 10 tawm hnub no. Muaj ib tag kis, tag kis ntawd kuv poj niam sawv los ua tshais, los rauv taws cig vam vus ces muab yias muab tsu teeb rau hauv, cub mov rau hauv ces ntxuav tais diav ces qhov rooj yeej qhib vam vus ces pom kev lug rau sab nraud. Mas pem toj nram hav los sawv daws yeej sawv zom pes zaws lawm thiab na, ces kuv poj niam txawm nqa cov niag kua tais diav ntawd mus nchuav pov tseg. Hmoob thaum ub mas tawm plaws ntawm qhov rooj xwb ces nchuav kiag rau ntawm taw rooj tom ntej tsis dej li ib dag ob dag xwb. Ces lub niag qhov rooj ces yeej qhib cuab ntshub ces hauv no ces yeej pom kev lam luag mus rau nraum laj kab nraud na. Ces kuv niag poj niam txawm tawm plaws rau nraud, muab kiag phiab niag kua tais diav ntawd tab tom yuav luag nchuav pov tseg. Ua cas txawm hu kiag kuv poj niam npe ntag no, Maiv Nyiaj. Kuv poj niam saib kiag ntawm laj kab, thaum no mas qhov cub ntsa hauv tuaj xwb ces kuj tsis tshua pom kev zoo thiab. Ua cas tub pheej ais ntawd ces tsis paub hais li, khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab ces fiav soj fiav si ho tib tug pheej ais ntsej muag dub nciab ntawd no na. Yog kiag tus viv ncaus thaum ntawd uas tuag dai ncuv ntawd ntag no ces o, kuv niag poj niam qw tawg ntho tam sim ntawd ces cia li nrov voog rau hauv tsev qhov rooj kaw nkaus rau niam thiab txiv tias ua cas. Poj niam tshee nkag plho rau hauv niam txaj ces tshee li tshee xwb ces niam, ua cas kuv cia li pom niag ntawd cia li los pheej ais ntawd luj li luj ntawd tiag. Ces txiv sawv los, kuv yawm txiv sawv los txog ces los mus xauj qhov txhia qhov chaw kuj tsis pom dab tsi ces nthe na. Raug kiag los mus tau ntshe ib nyuag ntu kiag xwb ces o, kuv poj niam cia li mob li lauj. Poj niam cia li si ces mob tsis muaj ib lub zog li ntag, pw kiag thaum twg tej thaum li ntawd 10 tawm hnub 20 tawm hnub. Ces nrov rhuav ntawm phab ntsa ces koj yeej hnov, nws yeej tias hnov kiag txiv kiag qhov tsev no rhe los rau hauv tsev no na. Mas hnov los kiag mus rau hauv tsev xwb ces yus pw rau ntawm txaj ntawd ces lub zog ntaub tag nrho lawm ces yuav tsum nti ib pliag kom li ntawm 3 nas this los 2 nas this yus muaj zog na mas mam li hu tau lus los pab qw tau. Ho tsis li ntawd ces yeej tsis muaj ib lub zog li ntag, hais tias qw no los qw tsis tau, hais tias hais lus no los hais tsis tau, sawv no los sawv tsis tau li. Ho los muaj rau tej thaum ces yeej hnov cev tes zuag zog tej ntsej muag ces txias li txias xwb. Ces thaum no kuv poj niam pib mob lawm na, ces lawv pib ntom neeb nthuav yaig lauj, ua neeb nphau moov piav npaum tod npaum tid npaum ub npaum no, ces ua ua los mus rau tom qab no ces kuj ib nyuag sib zog sib zog lawm. Mas thaum no twb txwm li ib lub xyoos ntau lawm ces kuv txiv wb mam li mus txog kuv mus pom yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua yeej zoo nkauj rhib thiab, ntawm nws caj dab ces nws coj ib co xauv thiab cov khaub hlab tab sis nws hnav lub tsho npog lawm ces tsis pom. Ces wb txawm mus poob rau hauv uas kuv tus poj niam no lawv cov txiv ntxawm uas lawv cov txheeb ze thiab, ces dab tsi los lawv yeej tsis kam qhia li na. Kuv txawm mus tham, tag tag zog kuv txiv wb mus pw tau ib hmos, kuv mus tham nws, kuv kuj qiv tau ib qho me me khoom rau nws thiab kuv txiv wb los lawm. Tau peb lub hlis tom qab kuv txiv wb rov qab mus rau lub zos ntawd kuv rov qab mus tham. Thaum no mas kuv yeej qhia kuv txiv hais tias kuv nyiam nws ces kuv txiv hais tias, ub, yog tias koj nyiam no ces wb rov qab mus saib mus tham seb puas kam yuav koj no ces wb txawm rov qab mus tham na, mus tham thawj thawj hmo, nws zoo xwb. Kuv txiv txawm noog yim wb mus poob ntawd los yim wb mus so ntawd yog kiag kuv tus poj niam lawv cov txheeb ze thiab. Ces lawv yeej tsis qhia dab tsi li, lawv yeej hais tias zoo tshaj plaws, peb tus ntxhais no ces hais txog kev ua noj ua haus thiab nquag hlub niam hlub txiv ces zoo tshaj plaws li na. Mas tiag tiag mas kuv poj niam yeej nquag nquag thiab lwm tsav lwm yam mas yeej zoo los mas, tab sis lawv tsis qhia qhov tias muaj dab li ntawd. Mas thaum no ces niag poj dab ntawd pheej los los looj koov kuv poj niam heev lauj, poj niam ces yeej tsis tau zoo nyob pes tsawg li. Los rau hmo thib ob kuv mus tham ntag lauj, ua cas kuv tham tham ntawm qhov tsev tos kuv nco xwb tuaj cua ntxiag ntawm kuv nraub qaum na. Zoo nkaus li ib tug leej twg los mus chwb npliag kuv nraub qaum ntawd, kuv sawv tsees xam ncig lawm. Thaum no mas kuv muaj ib lub teeb thiab, txawm xam ncig lees kab loo teeb tsis muaj dab tsi. Tab sis mas hnov tsw nyoos ntxiag na, ces ua cas tos nco xwb kuv poj niam txawm sis nti qaub ncaug nrov phij hauv txaj lawm, phij, phij hauv txaj. Kuv thiaj a, ua cas kuv poj niam ho lam mus nti qaub ncaug nrov phij li no ua cas? Ces kuv txawm nug kuv poj niam tias ua cas, kuv poj niam tias tsis ua no thiab nws tsis kam qhia kuv paub thiab nws kuj ntshai tsam ntsis kuv paub ces kuv tsis kam yuav nws thiab. Ces wb tham tham ib hmos ntawd, kaj ntug txoog kuv txawm rov qab los mus rau nram kuv txiv lawm. Ces o, li cas los kuv nyiam lawm ces kuv txais kuv txiv tias yuav no ces kuv txiv tias yog koj hais tias li cas los yuav no ces ib chim tsaus ntuj na, yuav no ces ib chim tsaus ntuj ces koj mus coj wb fij xov tib si tiag tiag nrog lawv tham kom tag tag, wb mam li mus tsev na. Txawm tshoob kos tsis tau noj los them nqi taub hau kom tag tag tso wb mam li mus tsev. No ces hnub ntawd ces wb txawm mus nrhiav tau peb cov kwv tij mus thov lawv tsev so na, es yus yuav nyab tso, them 100 tsav yam thiab thov kom lawv nrog kuv txiv mus nrog niam tais yawm txiv lawv sib tham. No ces tsaus ntuj kuv txawm mus yuav kuv poj niam ntag lauj, yuav poj niam los rau ntawm tus kwv tij uas kuv txiv wb mus zeem ntawd. Ces kuv txiv txawm thov cov kwv tij no mus nrog niam tais yawm txiv tham ces lawv yeej tsis ua nyuaj li na, rau qhov lawv yeej paub tias lawv tus ntxhais no mas muaj li no ces puav leej tib kom lawv tej yuav tsuag tsuag xwb na. Ces kuv txiv mus nrog lawv tham ces lawv kuj sau plaub choj nyiaj, hais txog kam noj kev haus, ntuj deb kev ntev thiab ib lub xyoos tom qab wb npaj tau los mam li mus noj. Tsis ua li cas no ces kuv txiv lawv kuj tham tag ces ib hmos tag kis yuav luag pom kev lauj, thaj tsam li ntawm ntshe 3 moos ntawd. Ces peb maub los mus na, los ntawm lub zos kuv niam tais lawv los mus rau ntawm peb lub zos mas los ib hnub mas, yog tias los li ntawm 3 moos sawv ntxov no ces los txog rau ntawm peb lub zos mas sawv daws tab tom pib uas npaj hmo noj zom peb zaws. Ho yog tias pom kev mam li los no ces yuav tsum yog los txog mas twb ib nyuag tag hmo li ntawm 10 moos tsaus ntuj neeg twb pw ntsiag tag mas mam li los txog. Ces tag kis no ces txawm cuab ntxo ces peb los ib pliag xwb ces nyaj pom kev lawm no ces kuv nqa teeb ho kuv txiv ces txawm thov lawv cov niag tsau ces ob teg niag tsau ces peb los ntag lauj. Kuv poj niam tus nruab nrab, ho kuv txiv ua qab, kuv txiv tawm tsau ntsa vus ho kuv tawm teeb ces kuv ua ntej. Kuv poj niam yuav nruab nrab ces peb los kiag tib pliag ntshis xwb ces thaum no mas kuv tsis pom tab sis kuv poj niam hais na. Kuv txiv tawm tsau tom qab ntsa vus thiab kuv yeej kab teeb dawb paug ces los mus. Ua cas los txog ntua rau ntawd mas kuv poj niam pom tus pog ntawd no, tus viv ncaus ntawd na, sawv pheej ai ntawm qaum kev nrug deb ntshe ib nyuag tshis npab ntawd xwb ntag, tub ntsej muag ces lwj dhi xwb. Hnav khaub ncaws mas ntsuab ntsuab liab ces sawv ntawd mas ntsia ntsoov kuv poj niam no na. Mas kuv poj niam xav tias ntshe kuv pom tab sis kuv yeej tsis pom li os. Ces ntsia ntsoov kuv poj niam xwb ces thaum los txog ntua rau ntawd ces ua ze zog lawm lauj, ces kuv poj niam txawm nthog nkaus kuv caj npab ntag. Nthog nkaus kuv caj npab ces lug zog rau sab nrad, kuv tsis paub tias ua li cas kuv poj niam cia li lug zog rau sab nrad. Poj niam txawm nti kiag qhov khaub ncaws pig ntawd, kuv tias ua cas tsis ua. Thaum no kuv poj niam khiav kiag ua kuv ntej tod lawm. Kuv saib nws mas tsheej tsheej thiab ntsej muag tuag tag. Ces nws txawm tig kiag nram qab tuaj rau tom qab no thaum kuv txiv los rau ntawd. Mas kuv txiv los kuj tsis pom thiab tias niag tsau ntsa vus, tab sis nws hais tias nws yeej tseem sawv tib tug niag liab plooj ho qhov muag nruj qoom ntsia ntsoov kuv no, ces kuv txiv los dhau plaws lawm. Ces peb los ces yeej tsis paub dab tsi hlo li, kuv txiv lawv qab deb tsawv ntshe li ntawm plaub tsib dag pog nram qab nrad. Dhau plaws tom ntej no lawm ces kuv poj niam ua ntej ib pliag, kuv poj niam ntshai kuv poj niam tuaj nruab nrab. Yeej khiav khawv khuav rau tod khiav khawv khuav rau pem lawm ntsej muag tab puas tso puas tsum li, kuv tsis paub dab tsi li. Peb los ib hnub tsaus ntuj, tab tom sawv daws pib ua hmo noj zom pes zaws ces peb los txog. Thaum peb los txog niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj ntsoog pem nroog hnov tias kuv tau poj niam lawm. Ces sawv daws tuaj ntsoog pem nroog ces thaum no neeg tseem coob coob sib nroog pem nroog aub tom zeg pem qeem ntawd. Ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam hu tias, Me Nyiaj, nraum zoov tuaj. Thaum no mas kuv poj niam paub ces kuv poj niam twb ntsej muag tuag tag lawm. Mas kuv niam hnov thiab lub suab hu Maiv Nyiaj no mas kuv niam hnov tab sis peb tsis hnov, kuv niam txawm tias, Es leej twg tuaj hu nej hauv no? Nej tsis tawm mus nraud lawv hu hu nej nraud sub. Tab sis mas qhov tiag mas yog hu kuv poj niam os, kuv poj niam hnov hu li ntawd. Ces poj niam ntsiag to thiab ces ib chim no sawv daws mus tsev tag twb tav tau ntshe li ntawm 11 moos no. Peb pw ces ua cas pheej hu sab nraum laj kab sab nraud na, peb lub tsev mas muaj laj kab xov tag lawm ces pheej hu sab laj kab sab nraud. Maiv Nyiaj, ib pliag ntshis, Maiv Nyiaj no, ab, ua cas hmo no kuv txiv haus yeeb kuv txiv pheej hnov ib lub suab mas pheej hu sab nraud li ntawd. Ho kuv poj niam ntshai ntshai ces yeej khaws rawv yus xwb ntag, kev niam txiv los nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab thiab yeej sib nplaum pes zias xwb. Kuv ho tsis hnov niag tsaug tsaug zog thiab kuv tsis hnov, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov ib ntsis mas Maiv Nyiaj. Ces kuv txiv tias, Ab, koj niam, ua cas leej twg pheej tuaj hu li ntawd sab nraud es yog leej twg na? Mas kuv txiv nkawd twb tawm mus saib los kuj tsis pom leej twg, rov qab los tsev lawm. Los mus rau hnub thib ob ces hnub uas peb hu plig kuv poj niam ntawd, hu plig tag nyob rau hmo ntawd, peb qaug qaug cawv ib tag hmo thiab rov qab hu thiab no, Maiv Nyiaj. Hu ob peb suab xwb kuj ntsiag lawm. Los mus rau ib tag kis kuv thiab kuv poj niam wb sawv ntxov mus nqa dej. Thaum wb mus ces tsaus ntuj tsawv tab sis mas wb rov qab los ces twb pom kev dawb pes vog lawm na. Rau qhov neeg coob coob ces tuaj mus sib tos cug dej ces thaum wb rov qab los ces twb pom kev dawb pes vog lawm. Mas kuv poj niam mas kuv poj niam ev lub thoob ntawm duav, thaum ub peb Hmoob mas ev thoob ntawm duav ev dej na, kuv poj niam ua ntej. Ho kuv ces kuv txawm kwv ob lub niag raj xyoob, thaum ntawd los peb siv raj xyoob nqa dej thiab xwb na, ob lub niag raj xyoob ob sab xub pwg. Ces kuv poj niam ua ntej ces los txog rau ntawd pom kev nyuag zim zoo zim zoo xwb ces kuv poj niam hais tias ua cas tos nco ces tshwm plaws ntawm nws ib sab ntawd xwb. Los tib tug lwm daws no na ces cia li muab kuv poj niam thawb ntiag tam sim ntawd. Kuv yeej ntsia ntsoov ntag tab sis mas kuv ho tsis pom tus thawb, tiam sis kuv poj niam hais tias nws thawb kiag kuv poj niam. Kuv ntsia ces kuv poj niam cia li npleem kiag ko taw ces ntov vij voog rau ntawd ces lub niag thoob ntawm kuv poj niam nraub qaum cia li fiab sim no ploj rau tod ces ub tawg txua ob sab lawm lauj. Dej ntws lug nrov tsuag ntawd xwb ces kuv poj niam nti kiag qaub ncaug phib phib ob peb suab li no. Kuv tias ua li cas, kuv poj niam tsis hais lus li, xam ncig lees rau ub rau no. Ces kuv poj niam cia li tuam phov ntws khiav los mus tsev lawm lauj. Kuv tias ab, ua cas kuv poj niam lawv twb tias nws zoo tshaj plaws no, txawj hais lus txawj xav tshaj plaws no ua cas lub thoob nws npleem tawg li no xwb nti qaub ncaug nrov phib li no. Ub, ntshe kuv yuav poj niam yuam kev lawm lauj. Ib tug neeg na, es twb tsis muaj leej twg ua cas rau nws na. Yog ib tug nyab tshiab tshiab es nws npleem ko taw lub thoob no poob tawg lawm xwb tsim nyog yuav ntshaus los puas li cas pob. Es haj tseem nti qaub ncaug nrov phib ob peb suab li no npaum nkaus li leej twg ua tub qauj nws cia li khiav nplaim tsaus nti tsis hais kuv ib qho dab tsi los puas tsis khaws cov dej no li thiab. Ces niag pog khiav tuam phov ntws los rau pem tsev ces tseeb pem tsev na, ces kuv txawm kwv dej los txog pem tsev ces kuv niag poj niam ntub tag li os. Kuv niam tias ua cas? Kuv txawm tias nyab txog nram kev na nyab npleem lub niag thoob dej tawg nyab, xyov nyab ntshai tsam koj cem los peb cem nyab cia li khiav los lawm. Kuv niam tias nyab tsis ua cas, txawm tawg lawm los tsuas tsis raug koj xwb es koj txiv mam li kho rau nawb, txhob ntshai. Kuv poj niam nkag hauv txaj. Ces kuv txawm mus rau hauv txaj ces kuv niag poj niam ntub ntub ces kuv txawm tias hloov khaub ncaws no ces kuv poj niam hloov khaub ncaws kuv poj niam quaj quaj ntshai. Kuv tias ua cas txhob quaj, txawm li ntawd tawg lawm no los txiv thiab niam nkawd yeej tsis cem es mam li ua dua xwb tsis ua cas. Poj niam quaj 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 tshee nas xwb ntsej muag tuag tag li. Kuv tias txhob quaj no ces kuv poj niam mam qhia kuv na. Thaum no mas wb twb sib yuav tau ntshe li ntawd tsib rau hnub tom qab ntawd kuv poj niam mam li qhia kuv hais tias kom kuv txhob xav li cas. Yog kuv poj niam qhia kuv, kuv puas xav li cas thiab kuv puas hlub kuv poj niam? Kuv tias hlub kawg ua cas. Nws tias ntshai nyob tsam ib ntsis nws qhia kuv tag kuv xu siab rau nws thiab kuv tsis kam yuav nws lawm. Kuv tias txhob ntshai, muaj dab tsi los koj qhia kuv no ces kuv poj niam mam li qhia hais tias qhov pas tas nrad mas tsis yog kuv poj niam npleem ko taw, twb yog tus niag pog ntawd muab kuv poj niam thawb. Kuv tias a, ua cas kuv poj niam yuav mus nkawg xaiv tag npaum li no? Twb tsis muaj leej twg thawb kuv poj niam mog, es kuv poj niam ntog kuv poj niam xwb ua cas kuv poj niam ho hais tias tus ntawd thawb kuv poj niam? Thaum no mas kuv haj yam xav phem rau kuv poj niam na, kuv tias ub, tus pog no ib tug pog tsis zoo lauj. Yog kuv tias es leej twg thawb koj na, ces kuv poj niam mam qhia kuv hais tias tus pog ntawd mas yog thaum ub mas li ntawd li ntawd, thaum ntej mas li no li no. Ces tus pog ntawd yeej tsis tso kuv poj niam tseg kiag ntau thib lawm uas yeej los pom los xuas kuv poj niam. Twb tom qab no ua ua neeb kho kuv poj niam ces kuv poj niam thiaj ib nyuag tus zog lawm xwb zoo me ntsis. Ces pas tas nrad ces thaum kuv poj niam ua ntej ntawd ces tos kuv poj niam nco xwb ces yim pliag tshwm plaws ntawd ces cia li muab kuv poj niam tib thawb. Es kuv poj niam thiaj li ntxeev npho rau sab tod thoob dej thiaj tawg tag qhov kuv poj niam nti no mas yog nti tus ntsej muag ntawd. Mas kom kuv txhob tu siab kuv txhob xav li cas no ces ub, thaum no kuv ntshai lawm, kuv tias es muaj li ko ntag tiag. Ces kuv poj niam mam li piav na hais tias thaum uas koj los nrog kuv tham hmo ntawd thaum kuv nti qaub ncaug nrov phib ntawd, ces yog tus pog los mus xuas kuv poj niam. Es kuv poj hnov ne, kuv tias kuv hnov thaum nraum no li ntawd thiab tiag. Es thaum peb los mus, thaum peb los mus es kuv poj niam khiav tuam phov ntws los mus vuag zog kuv caj npab es ua kiag kuv ntej ntawd ces yog tus pog sawv ntawm qaum kev no. Nws mam piav tej no tag thiab nws mam li piav hais tias hnov lub suab hu Maiv Nyiaj Maiv Nyiaj no ces yog hu kuv poj niam lub npe. Thaum no mas kuv poj niam mas nws tsis hu Maiv Nyiaj lawm, tiam sis ua ntej ntawd mas nws hu Maiv Nyiaj. Thaum kuv mus tham no ces nws hu ua Pov Mim lawm, rau qhov nws twb hloov npe lawm, tab sis mas tus pog ntawd mas tus dab no mas pheej tso lawv hu Maiv Nyiaj. Ces kuv tsis paub txog kuv poj niam lub npe ua ntej hais tias hu ua Maiv Nyiaj thiab na, kuv xav tias ntshe lub npe Pov Mim xwb no ces ub, kuv poj niam mam li qhia. Ces kuv mam li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam nug tias nyab, hais li ko yog ua cas no ces kuv poj niam mam li piav rau kuv niam thiab kuv txiv, piav rau peb sawv daws ces ub, txaus ntshai heev li lauj. Dhau ntawd zuj zus los mus thiab ces kuv poj niam pheej hais tias pheej pom nws no las. Pheej pom nws thaum no kuv poj niam niag thaum ub peb niag ruam ruam npab npab nauj thiab da dej los yeej tsis hais tias zoo nkaus li niaj hnub nim no koj saib kuv da dej kuv saib koj da dej li na. Kuv poj niam mam li qhia tias ntawm kuv poj niam lub caj dab ces muaj xauv li ub no yug ruam ruam thaum ntawd nrog poj niam pw yeej tsis paub yuav khaws nws tej caj pas li ne, hnav niag khaub ncaws pw ces hmo ntuj ces cia li tshooj sab saud xwb ces tsis paub tej caj pas muaj li ntawd. Poj niam mam li thuav ntawm poj niam caj pas muaj ib lub niag xauv dai ob peb rab niag liag thiab los mus rau khaub hlab ib ob txoj thiab. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd mam li nrhiav neeb ua neeb kho kuv poj niam na, ua neeb kho kho kuv poj niam. Los mus tau ntshe twb yog li ntawm peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis ntawd ces kuj sis li tias ntsiag to lawm. Ces muaj ib zaug ces kuv poj niam wb txawm rov qab mus saib niam tais thiab yawm txiv, thaum no mas kuv poj niam wb twb sib yuav tau ntshe ze li ib lub xyoos lawm os. Ces wb txawm mus saib niam tais thiab yawm txiv ces hmo ntawd wb mus txog ntua xwb ces lawv sawv daws kuj zoo siab tuaj saib wb zom pes zaws. Ua cas peb noj hmo tag nrho xwb ces hu lawv ntawm tog tsev tuaj ntag na, thaum no mas kuv hnov kiag thiab ntag os. Maiv Nyiaj, ntawm tog tsev ntag lauj. Ces kuv poj niam hnov dheev xwb ces kuv poj niam sawv tsees ces cia li nrov voog. Zoo kuv niag pog ntawd rov qab los hu kuv no ces wb tuam phov ntawm mus rau tom niam tais thiab yawm txiv. Ces yawm txiv tawm plaws rau nraum zoov ces nqa tus tawm mus yuj liab pes vog ntag na, rhais kiag mus phua rau ntej qhov rooj. Koj tuaj mus dev koj, hnub no kuv tus ntxhais mus muaj cuab muaj yig, koj pheej los ua tsi hnub no tuaj saib kuv xwb lauj. Koj nco los kuv ua dab ntub npau suav xwb los pob, pheej los ua li ko. Ces peb yawm txiv kuv yawm txiv ntawd mus nthe nthe yuj qab vaj tsis tau ntawd. Wb nyob kiag tau ob hnub xwb ces ub tsis tau lauj, zoo nkaus pheej rov qab los thab kuv poj niam lawm ces thiaj tias tsis tau, wb los mus tsev. No ces wb los tsev, los txog tsev ces kuv poj niam rov qab mob ib tawg hnyav tsawv. Mam li ntoj neeb nthuav yaig ces kuv poj niam mam li qhia tias nkawd tau qhaib ib co plaub hau coj mus zais rau pem qab zeb lawm. Ces kuv mam li hais xov mus rau kuv niam tais thiab yawm txiv lawv ces kuv dab laug mam li mus khawb pem qab zeb, mas khawb tau cov plaub hau tiag tiag na, khawb tau cov plaub hau tiag tiag ces kuv yawm txiv lawv mam li ua li kev cai Hmoob na muab hlawv pov tseg tag. Dhau ntawd los mus ces kuv poj niam kuj noj qab nyob zoo thiab, kev txij kev nkawm ntawm wb ob niam txiv los kuj los ua neej ruaj khov, noj qab nyob zoo muaj tub muaj nyab. Los mus txog rau niaj hnub nim no los wb kuj yeej laus lawm thiab lauj, ua liaj teb ces yeej tsis tshua tau lawm, tso tej me tub me nyuam ua lawm xwb. Es sab sij huam lub neej pog thaum ntawd xyoo 1983, lub caij nyoog no yuav muab piav mas ub thiaj txawj muaj dab tshaj plaws. Tsis yog yus xwb, pem toj nram hav los yeej kawg hnov lawv piav, cov zej zog uas Hmoob khiav mus rau Thaib teb tag lawm yeej hnov lawv mus nrhiav nyuj hauv mas yeej tseem hnov phov vaj phov tsev thiab tseem hnov hu npe no na. Es sab sij huam los mus xaus li no xwb, muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no, hais cuag li tiag kuj hais cuag li dag. Los kuj zam txim pub, tej qhov yus hnov ces kuj hais tias yog tiag, tej qhov tsis hnov ces kuj tsis paub, es lam muab piav piav rau saum huab cua li no xwb los kuj thov sawv daws zam lub txim pub thiab nawb mog.